golchi? Be ydi pwynt golchi'r car? Gwna'n siŵr bod y llawfeddyg yn golchi ei ddwylo. Golchwch eich dwylo. Dŵr, sebon, golchi, dŵr, sychu. Ydyn nhw wedi golchi ei dwylo? Ydyn nhw wedi golchi ei dwylo? Dwi'n mynd i olchi fy nwylo. Dwi'n mynd i olchi fy nwylo. Bydd y llawfeddyg wedi golchi ei ddwylo? Bydd. Bydd y llawfeddyg wedi golchi ei ddwylo? Bydd. Paid â golchi dy sgidiau. Paid â golchi dy sgidiau. Dylen nhw olchi'r cyllyll. Dylen nhw olchi'r cyllyll.